Udah jangan dari itu biar. Ini. Masukin mau pakai tambang. Tambang lah, bau. Gimana tambangnya? Di situ tuh. Di yang pari ya? Hujan guys. Mus, Pak Mus. Mantap. Mantap.
Oke, kita lihat hasil dari semalam yang nggak kerekam. Aduh, ada kakak putih kejinahan. Terus ada lagi tuh yang kecil-kecilnya, ada kerapu, tempel. Ini lanjut guys.